Sian ari tuari sahat tu sadarion ibana do namangodihon huriana. Puji kami mahwali Tuhan nami, para siroha jala pardenggan basa, saya jari jala parohai mahami, mamilangi akka ari-ari nami, asa dapotan roha nabi sukhami. Dibaheni tapahibul marohatta lau mamuji tuhatta, marsinggang mahita dia dopan nai, tai dehoma denggan nibasana marede mahita. Hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia natu mo palangit dohot tanoon. Amen. Songo duhu do saluhut daging jala songo bunga-bunga ni duhu tido saluhut hasangapon ni jolma. Nunga malos duhu ti jala nunga marurus bunga-bungai. Alai na hot dohatan ni Tuhani rodi saleleng ni leleng na. Sai burjuma ho rasi rasa mate dungi lehonok kumatuho tupal hangoluan. Haleluya. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan ni akka namate dohot akka namangolu. Hodo na punahami, manang mangolu manang mate pehami. Nang pemardalan hami dirura ni linggoman ni hamatean. Dang huhabiari hami behamatean. Ay hodo dongan nami. Dang tartiop hamatean manang tanomab behami. Ay hodo Tuhan nami na kumopokopami. Jalahona punahami. Rohami nuaing tujulom mangido. Satu homa to dinami dohot daging nami asa diho hami manang na mangulu manang na matepe saitiok matangan nami urupi hami marhite-hite pakokok mi asa sahat hami tuhanguluan nasora suda. Amin. Marede maita.
Patik ni debata dihita di minggu ujung tahun perhuriaon dohot perningotan di akan naung moding. Ima natar surat di Amos 5 ayat 14. Lului hamu manadenggan, unang tagonan najati, asa mangulu hamu, asa tongot Jehoba debata jebaut dongamuna, songon nanidok munai, atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pergugui maham, manglaun nabar patikmi. Amin. marede mahita. Tatopoti madosat tanagudangi tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pergugu nasohatu dosan. Para sirohami dahami nadangolon. Narodo hami tujulom manopoti dosa nami nagudangi. Ale Tuhan nami, masay godang do dosa dohot pangalusyon nami di hadapanmu. Tunjut-jut do hami mangulawan na Solomoni roham, na mabaya ni konhona uhum hami alanii. Mauliate ma di pasahat rohanami tuho, ay diramoti hodo hami totong, ido ubahen saat hami tujungi tahun parhuriauronon. Ale Tuhan, bisan wingot hami asini rohami sadarion, say suru todim paubahon rohanami, asaunang behudat dati hami mangulahon akadosa. Di bagasan hacahatot dohami tubuh jaladang adong hapor seau di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manibil sian akka dalanmu.
Macai gudang do pangalasion nami di patikmu, alai ingot mahami, ale Tuhan, ala ni denggan di basam dohot asini roham. Ale Tuhan nami, di minggu ujung tahun parhuriawan sadarion, wingot hami doaka hinaholongan ni rohanami, naung jumulo di jauho tulabung. Dada nama dele hami, alhamatiani. Alai narukado rohanami marningot ajal nami be, naikon borhat dohami songon akka dongan nami i, alani i, bisa diluas hodo pehami mangulu di hasianganon, sailam patadahon matuhami asini roham, dohot denggan ni basam, asatung muba rohanami, jala sehutud dalon hami nasa ulaon naso hinalomohon ni roham. Sai unang paingot-ingot aka dosa ni hapason nami, dohot pangalasion nami, sa ingot mahami hobar tu asini roham, dohot denggan di basam ala ni goarmu. Ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. Para si roha jalan par dengan basa do Jahoba, labat tarimas jala para si roha godang, dang dibahen tuhita hobar tuakka dosata, jaladang di balosot tuhita hobar tuakka hajahatota, songon asini rohani ama-ama mida akka anakna, asini rohani Jahoba diakka nama kabiari ibana, hasangapon ma di debatana dikicang. Amin. Maredde mahita. Hatani debata turpuk epistel di minggu ujung tahun perhuriaon sadarion tersurat di pangukapon sada ayat 41 walu ahu surat ni si Johannes madapoton napitu huria nadiasia asini roha madihamu dohok dame sian ibana na mangului naung manguluhian jalana nang ro nang sian napitu todi na diadopan ni habang sana. Nang sian Yesus Kristus, sitidangi haposani, naparjolo tubuh sian aka naung mate, si gonggom aka raja ni tanoon, ibana do makaolongi hita, jala di palua hita sian dosata, marhite muda. Dijadihon dohita gabe harajaon hamalimun ni debata amanai, di ibana mahasangapon dot hagugun rodi saliling ni lelengna. Amen. Naroma ibana di bagasa kobun, idahon ni nasa mata do ibana. Nang akta naung manulang ibana, gabe maanggu hibe masalut bangso ni tanoon, mida ibana. Ima tutu. Amin. Au do bonana jala ujungna ninna Tuhan debata.
debata nuaeng debata naung adong hian nanang roi sigongkom saluhuna ima sahatna martua doakan atu mangion hata ni debata jala nau peopsa. Amen. Maredde mahita. Tahati dakko maha porsiao tai songon nahita nedakko ni dongat saha porsiao di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na sohatu dosan natu mopa langit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabe siat todi perbadia adorang soha bubuan ido tuhata natu maon na bernit di pangumuman ni silatus namate tarpajal doi bana di hau pinar silang natua tubanua toru dung ditanom na mulak mangolu di hari patoluhon nama naik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na soha tu dosani di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea ditodi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia dohot dihasesan ni dosa dohot dihatai namadok mulak mangolu sogot daging ni halak nang mate dohot dihanguluan nasora suda. Tapi kema tikting namasa di huriata. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita sa luhutna. Tapi ihut-ihut matiting na maragam di Minggu 21 November 2021. Naparjolo, goar ni Minggu. Goar ni Minggu ta sadarion Minggu ujung tahun par huriaon. Topik Minggu, ajari mahami mamilangi aka ari-ari nami.
Napaduahon kebaktian sekolah minggu. Kebaktian sekolah minggu dipatupa secara online marhite Zoom. Mulai pukul 10 waktu Indonesia Barat, link Zoom meeting, ID pitu sia-sia, walu sia-opat, walu 5 sada-sada, password anak Tuhan. Napatuluhon kelompok sektor tupar mingguan tanggal 20 November 2020 sada di pukul 7.30 sektor Sion, Roma, Kolose, Korintus. Di pukul 10 sektor Betania, Galatia, Filipi, Kanaan. Pukul 10.05 sektor Nazaret, Judea, Efesus, Bethlehem. Paupaton minggu ujung tahun parhuriaon. Di hari minggu sedarion masuhata nama minggu ujung tahun parhuriaon. Laos minggu parningotat di akka namoding. Jaha honot tama guar-guar ni ruas namoding di bagasa sa tahun parhuriaonon. Patu paut tamay anon dung sipul majaha titing. Napalimahon titing parbogason. Titing paduahon naing majalo pasu-pasu pardonga saripeom ma Fernandez Tumanggor, anak ni hala amata Lewardin Tumanggor, tubuh ni hala inata Rusli Marbun Nahinan, strip Laurencia Manulang, alamat Jalan Jati Jajar 2, RT 2, RW Pitu, nomor 177, Huria HKP Cimanggis, Resort Cimanggis, Sian Sektor Betania, Dohot Orwana, Juwita Angelita Siregar, Boru ni hala amata Riris Siregar, tubuh ni hala inata Rusli Boru Gultom, alamat Nasida Jalan Tanah Merdeka nomor 77, RT 15 RW 5, Susukan Ciracas, Huria HKP Resort Cijantung, tarpasu-pasu di HKP Cimanggis, Resort Cimanggis, hari Sabtu tanggal 27 November 2020 sada, masuk pukul sia. Titing paduahon, naing majalo pasu-pasu pardonga saripeoma, Rudi Foller Raja Guguk, anak ni hala amata Mans tua David Raja Guguk, tubuh ni hala inata Dahliana Boru Hutagalung, alamat Nasida Jalan Sukamulia Sada nomor 36 Sarua Indah Ciputat Tangerang Selatan, Huria GKIN Ebenheiser Pamulang 2, Dohot Orwana Agnes Elizabeth Tapubolon, Boru ni hala amata Janus Patar Tapubolon, tubuh ni hala inata Nurlela Darmawati Simajutak, alamat Nasida Jalan Kenanga Onom, Blok B Onom nomor 7, Komplek Taman Duta Cimanggis Sisalak, Huria HKP Cimanggis, Resort Cimanggis, tarpasu-pasu di GKIN Ebenheiser Pamulang 2 di hari Sabtu tanggal 27 November 2020 sada. Napaonopon dana nasorang di hari Senin tanggal 25 Oktober 2020 sada di basa-basa hotuhat ado sada dana boru di keluarga EDS Sigalingging inangi boru siagian Sian Sektor Judea hipasdo danaki suang songoni nang natorasna. Napapituhon ruas napida mulai minggu sadarion nung ngapida Huria keluarga Poltak Humisar Sinaga Boru Sitorus Rapdohot sahala yanakon Nasida Sian Sektor Filipi, Nasida pindah tu HKP Tarutung, Resort Tarutung Kota Distrik 2 Silindung. Napawaluhon rapat BPH doho Pangulan Nago Tiki. Di hari Senin 22 November 2020 sada dipatupado rapat BPH doho Pangulan Nago Tiki na adong di Huriata. Maringanan di konsistori gereja mulai pukul 10 sia manang pukul 7 borngin. Napasiahon rapat parhalado partohonan. Di hari Kamis sahatu hari Sabtu tanggal 25 sahatu 27 November 2020 sada patupaon ni Huriata do rapat parhalado partohonan lau mangarang-rangi program dohot anggaran Huria tahun 2022. Maringanan di konsistori gereja mulai pukul 10 walu manang pukul 8 botari. Napasapuluhon ibadah raya aman namar sahala HKP Distrik 20 lalu Deposkap. Di hari Sabtu tanggal 27 November 2020 sada
Dipatu pada kegiatan ibadah raya Namar Sahala HKBP Distrik 20 Lalu Deboskap maringanan di Kebun Raya Bogor mulai pukul 7 waktu Indonesia Barat sahat rodi 14.30. Pasapul sadahon pertukaran pelayanan firman. Di hari Minggu 22 November 2020 sada naneng roon di Patu HKBP Distrik 20 Lalu Deboskap do pertukaran pelayanan mimbar. Laos pengupilian amplop dohita lau memenuhi anggaran tu distrik. 12 amplop diakoni sosial. Di minggu tasadarion tapatu pada pengupilian amplop diakoni sosial ni huriata tapasahat mai di bagasan las niroha. Pasapulu toluhon pilihan bulanan. Mau lihat tema di pasahat huriata tu sudah ruas naung pasahat ton pilihan bulanan na sahatu bulan November 2020 sadaon. Tuakan asa pasahat ton dope taingot ma amang inang makarikoton pasahat tosa ganuk bulan tu huria marhite parhalado sektor tabe. Pasapulo paton torop ni ruas nama dohodi parminggo tanggal 14 November 2020 sada 540 halak. Pasapuluh limahon ruas nama ulang tahun. Ulang tahun kelahiran 46 halak. Ulang tahun pernikahan 7 kepala keluarga. Padita doho sude parhalado HKBP Cimanggis pasahaton selamat ulang tahun kelahiran doho pernikahan periode tanggal 15 sahatu 21 November 2020 sada. Hatan itu hatan apa si kopolas ni rohamuna tersurat di poda bidusia ayat 10 sada. Ahi marhite-hite au gadda ari-arim jalatabba diho akataon ning ngolum. Pasapulonopon pilihan bulanan manang tahunan. Torop na pasahaton pilihan bulanan di bagasan minggon. 7 kepala keluarga godang na Rp1.800.000. Parhepengon ni huriata Huria 8.620.000, pembangunan 2.123.000, pusat 852.000, amplop pesta gotilon 10.000.000, jumlah 30.776.000. Molotunga dong pilihan naso tercatat manang nasalah redaksi akka piliani asa dihubungi ma tu parhalado radedo hami pading katosa. Songoni matiting namasa doho si pamasao di tonga-tonga ni huriata. Sai di pasu-pasu tuhata ma piliani bahen sangap di guarna. Amin. Saat maita tu acara parningotan di aka naung moding. Dihita salutna sahat mahita tu parningotan di aka naung moding di minggu sadarion di ujung tahun parhuriaun. Mari demahita.
Huriani tu hata nahina holongan dinaung sahat hita nuaing tu minggu ujung tahun perhuriaun sadarion tamado ingototta akadongata na ita hoholongi naung marujung ngulu jala maradian sian aka ulaun na dihasianganon tatangi homma goar nasida aka naung jumului mamuka sian minggu 22 November 2020 sahat tu minggu sadarion 21 November 2021. Na parjolo bestiar berupa jahitan sada ina tubuh tanggal 1 September tahun 1950 sia modding 20 sia November 2020 tutup usia 60 sada tahun sian sektor Sion. Na padua hon si tua lamsar si hombing sada ama tubuh tanggal 20 Oktober 1996 modding tanggal 8 Desember 2020 tutup usia 54 tahun sian sektor Pilipi. Napatuluhon sondang piora wati boru manulang sada ina tubuh tanggal 27 Juli 1998 modding tanggal 10 Desember 2020 tutup usia 52 tahun sian sektor Judea. Napa opat ton rame boru sinambela sada ina tubuh tanggal 31 Mei 1956 modding tanggal 5 Januari 2021 tutup usia 84 tahun sian sektor Pilipi. Napalimahon Douglas Pandapotan Silalehi sada ama tubuh tanggal 10 September 1950 modding tanggal 22 Januari 2021 tutup usia 84 tahun sian sektor Judea. Tiarma Boru Sibarani sada ina tubuh tanggal 20 Juli 1950 modding tanggal 26 Januari 2021 tutup usia 82 tahun sian sektor Pilipi. Napapituhon Kartini Boru Situkir sada ina tubuh tanggal 30 Mei 1962 modding tanggal 10 Februari 2021 tutup usia 50 tahun sian sektor Kolose. Napawaluhon Situa Hari Jongga Sibagari yang sarjana hukum sada ama tubuh tanggal 28 Juli 1994 modding tanggal 26 Februari 2021 tutup usia 57 tahun sian sektor Roma. Napasiahon Dr. Radus Jonner Simanulang sada ama tubuh tanggal 28 Agustus 1997 modding tanggal 21 April 2021 tutup usia 58 tahun sian sektor Bethlehem. Napasapuluhon Edward Antonius Sitorus sada ama tubuh tanggal 8 Desember 1955 modding tanggal 3 Mei 2021 tutup usia 66 tahun sian sektor Bethlehem. Napa 10 sadahon Miah Nenggolan sada ina tubuh tanggal 24 April 1994 modding tanggal 5 Mei 2021 tutup usia 57 tahun sian sektor Judea. Napa 12 hon Aliman Simarmata sada ama tubuh tanggal 16 Juni 1957 modding tanggal 10 Mei 2021 tutup usia 88 tahun sian sektor Nazaret. Na 10 Norita Boru si Hobbing sada ina tubuh tanggal 10 September 1974 modding tanggal 22 Mei 2021 tutup usia 47 tahun sian sektor Pilipi. Nasa paluopaton Rohani Boru Purba sada ina tubuh tanggal 20
Februari 1980 moding tanggal 5 Juni 2021 tutup usia 53 tahun sian sektor Judea. Nah 15 hon Patmawati boru situmorang sada ina tubuh tanggal 4 Desember 1957 moding tanggal 22 Juni 2021 tutup usia 60 tahun 6 bulan sian sektor Kolose. 10 Yusuf Lubat Toruan sada ama tubuh tanggal 10 Februari 1994 moding tanggal 27 Juni 2021 tutup umur 57 tahun 4 bulan sian sektor Kolose. 10 Parmonangan Aritonang sada ama tubuh tanggal 28 September 1947 moding tanggal 10 Juli 2021 tutup usia 70 tahun 10 bulan sian sektor Efesus. 10 Epi Marina Boru Simamora sada ina tubuh tanggal 10 Juli 1974 moding tanggal 10 Juli 2021 tutup umur 47 tahun sian sektor Judea. 10 sia Mian Aritonang sada ama tubuh tanggal 27 Maret 1972 moding tanggal 28 September 2021 tutup umur sia 40 sia tahun sian sektor Judea. Napa 20 hon Himat Situmorang sada ama tubuh tanggal 24 Februari 1957 moding tanggal 21 Oktober 2021 tutup umur 58 tahun sian sektor Sion. Punguma sude 20 halak, ama 10 halak, ina 10 halak. Di ujung ni ajal nasida di suarahon ma tuhita na tading dope di hasianganon anggiat ma marpakorhoni tu hapur siota na madok nunga hubasidung paraloan na dinggani nunga huba ujung parlujung akki ramot hubain hapur siauni diri nama di jolukku tupal hati goran si lehonon ni Tuhan paruhung natigori di ari suguti tuahu alai dada holan tuahu tu saluhut na dotahe akka nama kaholongi ha pataronna 2 Timotius 4 ayat 7 rodiat walu ruas Lehonon di Tuhani ma tupal hangoluan tunasida akan aporsea jalanang sahat tulabung nyamai jongjong mahita saluhutna patuduhon haporsiota pabua todi ni Tuhanido naung manjou aka nahina holongan ni rohatta jalan nama jauh hita muse asa masih paidan di labung ni Tuhatta maret de mahita. Saya
salutna. Mari demahita sia nomor 772 ayat sada mangihun laos tapasahap ma piliata sadaa sadabi. Tuhan ku doa
Damini debata nang sumurung sian saluhut naroha ima na mangaramoti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas mari kita saluhut na di hita na hinaholongan di bagasan Tuhat Yesus Kristus dia pala minggu sedarion sada minggu na istimewa di hita saluhut na ala sahat mahita tu minggu na marguar minggu ujung tahun parhuriaon laos di bagasan obason hita marningot ima dia kadongata naung majuluani hita tu labung ni tu hatta alani tau si paingop ma di hita dinalaho sugut hita pe boy pajupang ima di labung ni debata rap dot akadongata alani di lasni roha lumobi boy taujungi minggu di tahunon hatan itu hatta nagabi ucahan di jamita si pausuru sorota sian pesalmen bidu siapulu ucahan masian ayat seda ro di ayat 12 songono madu di sini tangiang ni si Musa naposo ni debata Ali Tuhan say hodo hapurusan nami marsudut-sudut. Tegan sotu dope akadoluk jala tegan soadong dope ditubuhon tanoon dohot portibion. Nunga adokian ho ali di bata. Sian saliling nililing na rodi saliling-liling na. Sumuang do gabi orbuk jolmai di bain ho dungi di dok homuse mulak mahamu ali jolma manusia ai sobuk konsederi natowari naung salpudo na 1000 tahun ianggo di julum jala songon sadagasi perjaga di borngit diubang hodo nasida jadi mate manasida manugut nai nunga martubur diulahi songo duhut-duhut torang ari marbunga doi jala martubur hape bodari nai disebi do jala jadi malus ai siap do hami di bayan rimasmu jala binaini parpiar ni murukmu ubahen topu mago hami nunga di baik ko hajaton nami tujolom dosa nami akan nabuni tu hati yuron ni bohim. Ai lam moru do aka ari-ari nami sudena di bayan rimasmu. Ai songon hoi sada do laho sudah aka tahun nami. Ari-ari ni tahun nami itap 70 tahun doi jala molo marhagogo situtu dia do 20 tahun. Jala hina dengan nasida do hangaluton dot halu jaon ai hatop situ do lau salpu jala habang do hami tungi se matu madda gogo ni rimasmu jala dihabiari hoho bartu pangonai ni rimasmu sai parohai mahami mamilengi akka ari-ari nami asa dapotan roha nabisuk hami ima sahakna dihita salukna nah hina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus molotung di bagasan obason tataringoti pe ima nakiningan di namarningot dia kadongata dadana namarukari akalunguni roha ale anggo tujuanna asa taingot buate asa taingot hita na manguluo di portibion nasahat do hita songoni muse ima mulak tu debata hita jala ala ibana do na manopa hita lo sido nang di bagasan trupuk na hujahan nakiningan ima sadap pesalmen sian si Musa te jala bido honon mangihuton pada bisuk ni hatan itu hatta manang panurat di surat pesalmenon omma termasuk
salah satu pesalmen na tertua te. Saluhut aka pesalmen na asing ate. Jala ditaringoti si Musa do di bagasan pesalmenon taringot ima songo dia ma nguluni halak na porsiai dinalaho mamilengi aka ari-arina. Hidom bani di bagasan ayat nakiningan didok sai parohai mahami mamilengi aka ari-ari nami asa dapotan rohana bisuk kami. Bahasa dibain si Musa edenaun hata nakiningan sai parohai mahami mamilangi aka ari-ari nami, mamilangi aka ari-ari nami. Dohot namar lapatan adung do keterbatasan ni nguluni hita jolma ke. Odo na dipaingon. So tung tarlalap nguluni jolma saya diripu do nator si bana mangulu ate. HP adung do sada obbas ikon ujungat tadung ulu taon. Jala di Papua do di bagasan ayati nakiningan on aka ayat nasomal luyate. Ari-ari ni tahun nami itap 70 tahun doi. Jala molo marhagogo o situtu dieak do 20 tahun. Jala hina dengan nasida do hangaluton do halu jaun. Ai hatop situtu do lau salhu jala habang do hami. Jadi nunga di paboto hod dia teh marhite ayaton lapatan na sada keterbatasan, sada batas di ngulut tahun mati. Jadi molotung di taringo ti di son, sotung gabe pitor biar rohat tate. Bah, ay 30 tahun nai mahau. Ngasa dia umurhu, ngono 10, 70, ono 25. Nak klasi pikiron niya te. Sotung adung dipikiri hamu gabe songona danglas roha. Na mangulaw dia ke ulaw narong gosongon ni mulai taringo ti hamatean pitor songon na bebiar. Ini apalagi kadang-kadang disukun mabir ruah mu mate apa mana ate mabir ruah mu mate nadak sudah dope ate hamu mangalusi mabir ruah mu mate daong idot iko jelas lu ya te anggo ujung ni ngoluta manang merujung ngolut tahun nggak ditahan be ya teh nggak ditahan be soal tikina Tuhan itu ale tu dia do hita dinalahu mamparohai mamilangi aka ari-ari taudo na porluade orduna si bereng ngonot tadi ngolut tahun tak si pikiran nak kiningan anu colma gabi marsain mola mamikiri wa ma mola mate yau mola merujung au buado mapar magelek na meong suarung na manguli suarung na muli suarung do penasipan do lang gawi pikiri dang lap taba gajang umurna lap taba pedek saya pikiri lo ya udah saya pikiri ya teh ana songoni molo sain mama mikiri songoni lap pedek do umurna ale molo didok hata di song nakiningan ajari mahami mamilangi aka ari-ari nami ima di topik ya teh odo na perlu molo nunga diajari do ngoluta mamilangi aka ari-ari nami gabi pikiran na dinggam ma tarida odo na pahipason ngolut taon nate ado na didok nakiningan di bagasan ayati nakim songo dia do pangalahoni halak na mamilangi aka ari-ari na di parhaseang partikian ne yate di parhaseang so tung magopo ala jujur dong ngoluni jolma saya dipargunahon di partikian nei dan nahasia di bagasan Tuhani di udahun bagunang dia teh so kita maju ta bilangi maju akarya rita sadarion dok nari nasalpu aku sonau renung aku di bagasan nadi mangarai jami tahun saya bilang-bilangi dok bah burjunai apa Tuhan ya teh apalagi di tahunon bayako kita saya maregem do paru kilo nat ado biate bayako maju
Jalan di hari Minggu na salpu. Bah luar biasa ngosoman. Bahasa ni Tuhan ni ate. Ni hari Minggu ini boto hamu. Saya upau sorusor. Adung doho namar side COVID anu nari Sabtu tortarida duan nonsian buah-buahnya karuas isi nahona COVID. Satu dikyo dengan buah-buah dengan nahona COVID di ruas tam. Puji Tuhan. Haleluya. Luar biasa kan. Ikut dah bilang-bilangi dui. Luar biasa. Di luas tuan itu marulu-pulu. Luar biasa. Kita sudah marupulu. Kalau unang may bagas jago nami ka panitia ido mabay ni ido be indang mate jago do Tuhan ni ate na mabay sket sudai. Odo na perlu tay bilang-bilangnya te. Luar biasa bahasa-bahasa ni Tuhan ni kita. Molo nunga takas tabuan do tay bilang-bilangi bahasa ni debata di kita godang ni partikian na pinasat ni debata. Jela apalik ta bilang-bilangi gumodang do asini roha olong ni debat au hape au dan apala songoni burjuk kutu Tuhani hape boyau songoni ima sada asini rohani Tuhani itu kita luar biasa. Bayakum mamulai mamuka piga awal tahun holan nakana berita kana na nama pabiar-biar kan kan jalan mabiar kita ali said nanuaingon. Tapi hari Minggu tadi mah kita marlas ni roha. Ditambah musik kita paujuk ko di Minggu sedarion. Ditambah musik tu Minggu naro marulu pulum mah kita. Maka lason tubuh Yesus di tonga-tonga ni portibion. Puji Tuhan. Ikut dah bilang-bilangi doye. Hamu aka amanami nanami kita sudah tahe. Bahasa ni Tuhan itu. Idom bani ni do ayati nakiningan molo nunga tabilangi aka ari-arita sada yang dohonan asa dapotan rohana bisuk hani. Molo didok asa dapotan rohana bisuk panandaun diri do poruhita di Tuhan. Undang gabi didok wah malua usianon hebat doa daban boy songonon. Berarti jago doa audison. Anggo hida ahama. Molo nakini nah didok di baga pesalme ini. Di ayat nakini dok. Dia itu sumuang do gabe orbu jolmai di bain ho. Dung didok komuse mulak mahamu ale jolma manusia. Orbu do molo di mata ni debata hita te. Dangadong hagugun lapatan na molo orbu. Debu tanah tidak ada. Aleboan segabe marngolu ima orbuk natinopani debata ala todi ni debata mangula mangolu di bagas adita ido ubainen ikon tadaut tadu dirita sailing hita mangolu di tanong. Jadi mulia tema di tu hatta mulo di pabua di son dan apala lapatan na di dok Tuhani ba tagam maho hatok mau sel salpus dan adong garansi nama dok di ngolut tahun molo na matua molo nga umur 70 80 nah saya mai ma pasti mate manang adong sada garansi molo poso do perima gajang musi umurna bata ida tabigi nak kini ane ate barita taringo isi na marujung ngolu dang mardia ibar na bo dia lap tu hatta te nah poso nama tua nama gudang dohot aka naung mahodok kodok kate di umur dok ngulunai ate. Arupa di. Alak tu sih kita mamereng. Molo tabilangi do di bagasan ngulut tahun bahasa ni Tuhani di sido tubuh madi hita rohana bisuk jalalas rohata jala adung madi bagasan pak korona sada kepuasan di ngulut tahun. Daku boto di bagasan ngulut tahun sah do kita adung sada kepuasan kita di dalam manguluon mangula hita rap do anak kota do keluarga do di parsaorat tai gudang do colma kola nama rungutungu di bagas nguluna lau mangarimang mamilang-milangi arina mada sia mulai kedudukan sampai keturunan
Saya mulai kenaikan sampai keturunan tidak ada kedudukan. Hola nama naritai mana? Dan halak Nabi suksoni ati. Ang Nabi suanong dosoni, hola nama naritai ngoluna. Kaliwe Tuhan tanya halakan maju api besok non. Mau lihat mati. Bagasong. Mungkin ragudang do, apalagi kita napaujuk kon di tahunon nate. Ujung molo didok lapatan ni hurias minggu sedarion ujung ni tahun parhurian molo di aturan ni hasomalan di gereja sadarion mahita paujukon di tahunon. Minggu naro tau baru madihita. Marhite sian masuk mai tu hapen ima panumumuon di parningotan di hatu tubuh ni Yesus Kristus. Tabuna ingat dia bain. Masuk kita tutup baru ale lasni roha do dia ben Tuhani. Marningot kita di hari Natal. Saya bilang ima bahasa ni Tuhani. Bahasa di bet Tuhani songoni di tonga-tonga ni huriat tahun. Asa tok-tok tubuh Kristus di ngulut tahun. Tubuh. Unang saya mangason gugu. Dok pikirat tahun nate. Dok tabu nah hita na namar huriai. Dok namar Tuhani. Dok mapersauran ni ate. Tabu dong. Aku saya bilang bah luar biasa dua petai bahasa ni Tuhani di tahun. Bayang dia mak terus sudah teh. Bola sita paujukon di bagasan tahun Masehi nate 1 Desember dan abad teh sonang hari boreboak kita. Alelumubi lam dipasu-pasu tuhata alaniaha ala porsia duhita umur nagajang di tangan ni debata dong. Umur yang panjang di tangan kananku, berkat ada di tangan. Jadi sada pos ni roha duhi di ngolut taong. Persoalan na waduh hita mananda dirita. Tak bilang-bilang dong ngulut tahun nau di basa-basa tu hata di hita akapasu-pasuna odoi. Mau nunggak tak bilang-bilang bahasa nai Tuhan. Apalagi kita marningok di hari nasal pun di ngulut di keluarga ta pengalaman pribadi. Mau lihat ma tu hata. Mau nunggak do tahalas sodo di basa-basa ni dibata otik mana gudang di ngulut tahun. Odo membain hahi saron, hahi pason di ngulut tahun nanti. Imana kina udok, melununga gudang biar holso marungutungut dok naasing. Marsahid dui, olo do marsahidi, nau sonang. Lah tebu pesi pangan tong dok tebu ate. Tong gudang pe satu ibana ala saya nahurang do dengan roha bersyukur, hati yang bersyukur. Baulu do manang dak tebu dan tebu dayon nana banguluon. Mamereng jol me song na becut di mana? Ay waduh nah. Jol mabe makata itu ibana gabe siran na negative thinking mana? Waduh masuk inat tahun, amat tahun. Alania dan digohi roha naon roha todi. Sedia botot tadang digohi roha todi. Mana kini ngani? Selalu merasakan kurang, tidak mengucapkan syukur. Selalu mengapian mamereng donganna. Aduh dosong ni. Ale bereng mak mulu nunggu kita saat lo didok nakin sada pengakuan ni si Musa don tu bangso ni Israel ujui bereng mak bahasa ni Tuhani ibana wana manutun ngoluta ale ingok mak di sada tiki adong do batas ni ngoluta ale unang pikiri ale bereng mak bahasa ni Tuhata nama ngaleon di bagasan ngulu. Mau lihat mak di tu hatta teh di hita salu nak anggiap mak nang 7 luanun lam hicah hita lahu mangula di bagasa Tuhan ya teh lam hicah ido tadani halak na toktong mamilangi di ari-arina di bagasa Tuhan dakian marna luja songon di saya habang wibana dang ulu marna luja songon ahar warna songon nah habangi burung Raja Wali ninakan idong. Oh ni mah dakke memang idong. Dakke marna lujo ima halak namar posni rohanina. Merdela pedang ulu madati. Alaniah ada kekuatan yang dia percaya dalam hidupnya. Walaupun banyak persoalan yang dihadapi, dia percaya ada waktunya dia dapat menyelesaikan persoalan pergumulan hidupnya dalam hidupnya. Baik itu terhadap anak-anak, baik terhadap lingkungan, kehidupan sehari-hari. Porsia mana? Tiada yang mustahil bagi Tuhan. Odoi
satu moto na ikon mangulu di bagasang ulut tao. Polo nonga aduk songoni optimisme iba. Bersemangat mangulu niba dang madeli be. Dia malu saya dong do. Ay mada badak minotol be tahun 2022 ada waduh yen ulu do varian baru saya anu hay holan dari pikiri asmar saya tidak ya kamu mau pikiri nang nama do kita paniaku mamernya kena masa daun tetapi harus lebih besar iman kita pertahanan iman kita kepada Tuhan bahwa Tuhan itu adalah gunung batu kita songon dok panindang ini si dau ahap na masa. Kita kan berpengalaman nggak 2 tahun non kita teh mengalami sono. Ada muhida mak satu tikion bahasa ni Tuhan itu kita. Aku yakin hapur siap kumadok dang namoru puro-puro muna inang amang di tahun hok deh. Todiku do madok. Alania ha alan sian rohana yes do hita marpabahenan tu Tuhani. Alana bahasa do Tuhani tok tong tu hita dia kana toktong pasahato dirina tua dupan itu hani. Nataba siap mahita ate gajang umur tasudi. Jalaboy hita marnida akan nauli nadengkan. Sai parohai mahami mamilangi aka ari-ari nami. Asa dapotan rohana bisuk kami. Molo nunga tabilangi ari-ari tak. Basa-basa ni debata di ngolut tahun. Posro hatta anggo Tuhani di leondo habiso hita. Laho maju pakon. Laho dinalaho mandapoton. Doho dinalaho manjal. Ima pasu-pasu ni debata di hita. Ay nunga sakabona hapor seotta tu debata. Ima mual ni pasu-pasu dihita. Sai parohai mahami. Mamilangi aka ari-ari nami. Asa dapotan roha nabi sukhami. Amin. Martangyang mahita. Mulia tema Tuhan. Diajari hodo hami di bagasan ujung tahun parhuriano. Asa sai mamilangi hami aka ari-ari nami dia dupanmu asa dapotan rohana bisuk hami di parhatutu rohanami ali Tuhan gok asini roham di bagasang lunai satu pertikian dak tarasam aka pasu-pasu miali Tuhan nong satu hami satu pertikianon atik pehubolus sami aka ragam hamaolon parukilon di tonga-tonga di parangulan alena pos dorohanami molo say hubilang-bilangi do aka ari-ari nami nong hodo nama narion holon nami pos rohanami marbisuk mahami laho mandalani ngulun nami tu bagasan partikian naroon asimaroham Tuhan toktong ma didongani hodo hami laho mamulus aka ari-ari nami lumobi dinalo masuk kami tu tahun baru do dia ka perningotan lasniro hadi ari hatutu bumi di bagasan minggu naroon di hamulat rohan nami ali Tuhan di bagasan tikion ala tekas hale Tuhan di pandungan omu di sude aka ulau lasniro di tonga-tonga ni huriam jalanunga ali Tuhan di hila rohan nami pasu-pasu mi ale Tuhan naung sahat tu bagas ngulundami dina mandok mau liati hami di minggu nasalpu di basa-basa mi naung sahat Tuhan na pos dorohanami Tuhan sada pilihan nama ngulu mai jala pos rohanami toktong doho dang marhaujungan taringot pasu-pasu mi nang pasatomu tu bagas ngulunami Ali Tuhan saya pasu-pasu ma disudia kapaku besion nami na naing ulah ulon nami ganuk mersede-sede nang lumobi tonga-tonga ni huriam. Di bagasan tikion ali Tuhan buanun nami. Ima dia kaya nakon dok boru ni huriam na naing majalo pasu-pasu parbagason pernan tes tumanggur dohot Angelita boru siregar
Sok songuni ale Tuhan Rudi Poler Raja Gugu dohot calon orwana Elizabeth boru tapu bolon. Pasu-pasu mana sidale Tuhan marhiti tordimi asa sada ripe natar pasu-pasu nasida digoi hodo aka holong ni roha hasadaon nang lumobi sikop di tonga-tonga ni parngulon nasida di rumah tangga nasida tu bagasan ari-ari naro. Luas mana sidale Tuhan nang dinalahu majalo pasu-pasu di hari Sabtuon di bagasalas ni roha rap dohot aka nahina holongan keluarga asalam terpuji jala lam marsi hohot nasida lau mangih toko dihamul terohana meli Tuhan ala di basa-basa kodo sada buru di keluarga Edi Esi Galingging boru siagian san sektor Judea pasu-pasu mah iya nakon nabi nasa basa mali Tuhan tu keluarga nasida asa gabe iya nakon namar hahi pason namar bisuk jala tau mai sihala sonoton tu ari-ari naro dia dupamu nang di jolo ni colma dia magogo tu natora sale Tuhan lau marmudu-muduhon mangajari tu adupanmu lau sido basa ton nameli Tuhan nang di keluarga poltak humisar sinaga bursi torus rapdot akayanakonna sia sektor Filipina pida huria tu HKBP tarutung kota bain mana sidagabe ruas na mangulu ruas na melayani di tonga-tonga ni ngulu nasida nang di parsaoran di huriai wasido le Tuhan dia karagam siulaon di tonga-tonga ni huriam ima akar rapat di tonga-tonga ni AKBPH perleru nang sangat tu rapot ni huria le Tuhan nama no Tuhon ima program kerja dot anggaran di tahun 2022 tu hodo pasaton nami ale Tuhan asa di bagasa sadani roha do di bagasa pos ni roha mi tu ole Tuhan babua hodo mual ni aka pasu-pasu di tonga-tonga ni ruas ni huriam pasada mahami ale Tuhan lau mangulahoni di bagasan tondimi lo sido ale Tuhan buano nami tu adupamu di aka pesta-pesta Natal nanaing ulahon ni huriam ale Tuhan di bagasan Desember. Loas mahami ale Tuhan di nalmarulo polo marede memuji babua nunga tubuh ho ale Tuhan di portibon si bain halwaun tu bagasan ngulu nami. Posrohan nami Tuhan dang loasom muaka abad-abad jala leonom muma sude hami marlas ni roha di bagasako laho makalason di parningotan ari hatutu bumi. Tuhan debata lo sido banon nami dia karuas ni huriam nama ulang tahun kelahiran dohot di Parsaripeon si maruham pasu-pasu mana sida asa di bagasan hai pasun asa di bagasan hasadaun keharmonisan jala di leo koma ka perbui na denggan di tonga-tonga ni ngulu ni nasida do nang di tonga-tonga ni keluarga diaka keluarga le Tuhan na suaru dope sahat na pinarsita-sita ni nasida le Tuhan lelom buma aka hagabion aka si basa-basa pareanakon manang par marburu asa buya li Tuhan lam martabat-tabba nang lasni rohani hami di nelo memuji pasangapun guarmu nabadiai sosongonya li Tuhan disudiaka ruas ni uriam na pasahaton pilihan na li Tuhan pilihan di daka pesta di pilihan di dia kaganuk minggu nang di angka pertanyaan sok songonya le kituan pilihan bulanan sok song ini nang dipilihan di ucapan syukur tu huriam pasu-pasu ma ukap masyam pandiluan ni langit mia li Tuhan mangusehon aka pasu-pasu na gudang tu aka sude hamina pungison ali Tuhan asa gok sopo nami ali Tuhan laho pakyon nami laho namarguna doho dina laho mangulahu mamuji pasangapon guarmu nabadiai asimaruham ale Tuhan disudi aka ngolu nami nanaing ulau nami manang karejo nami ale Tuhan di bagasan aka ari-ari nami tujulanom dosido pasaton nami nah hamina pungudison ale Tuhan ati bea gudang dua kaparukilon nami dohot aka parsorion parukilon na masa di ngulun nami do na aka parsahiton na jujud ale Tuhan
masa di tonga-tonga ngulu nami. Di bagasan mudarmu nabadiai. Homa na mangurasi saluhut akasahit nami di perdagingon nami. Asa peut so dihilalahami. Tanggal saluhut nalai Tuhan. So pamotuan nami. Alani huasum asini roham di bagasan ngulu nami. Toktong mapahipas hami toktong sude oleh Tuhan. Mangululun nami. Dumobi hami oleh Tuhan. Dinalahu madalani akan ngulu nami sikanupari. Mau liate madiho oleh Tuhan disalut dengan basam. Hatami sederion. Disungguli hodo. Sai leho matuhami rohana bisu. Dinalahu mamilangi aka ari-ari nami oleh Tuhan di hadapanmu. Mau liate madiho oleh Tuhan di bagasan Yesus martangiang hami tuho. Amin. Dina memuji tu hatta hita di dinggam basa di tu hatta tapasak ma pilihat ta sada mai tu kantor pusat sada nai tapasan ma pilihat ta marsiapan ima amplop diakoni sosial ima sada dalan di hita lau mangurupi aka dongata ruasta nah di bagasan aka ragam paru kilon dok persahiton marin de mahita. Sada
pilihan atapasahat di bagasan tikion martangiang mahita. Ali di bata amanami dan di bano gijang hodo harorwan ni saluhut sila ni honading gandot nasa uli basa na malutus. Upasatami masih ni lohon mito hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na khusus di jolom pasu-pasu may jala ramoti. Asa uparhasya kami pilihan nun pati bulon harajaun mo di tonga-tonga ni huriam do di porti biyon. Buhay marohanami marhiti-hiti terdim asal mutadahami gudang isilan hon mito hami. Asal menggir-gir kami untuk melihat itu marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan di bata nasian nahinan jalan na mangulu rodi saling leleng na huingot tami sedarion akan amate siak kami naung pajuluhon tulabungmu di hodo anak kicu ni banua gijang jala diukap hodoi diaka na mga son Tuhan Yesus Kristus narukado rohanami sedarion marningot ajal nami do haheheon ni daging di hari sugun mau liate marohanami tuho ala ditubuh ko hami tu pakirimu na mangul gabi partohap hami di hanguluan na sora sudah dada nama dele hami di ari parningotanon ale nama lundo hami di sabulon ito dinami nunga torop dongan nami naung nyalapmu tahu si paingot do ujung ni lakana sida di hami bain pakirimon mida Tuhan Yesus di ujung ni lakana mi be saya sungguli marohanami mabahen tiruan na denggan diakapino pernami saya apulima namarsak roha dot akan namatean asa unang mengadungi jala madele na sida saya taiti ma rohana sida mamereng dopak gijang. Saya lehom matodimi tu hami asa takas di hati dakon tu hami. Naung do hami anakmu jala panian di artana di banua gijang. Saya padau maganggu ni rohasia kami asa hot haprosion nami maniub Tuhan Yesus si pangului. Adorang ubolus sami rura ni linggomani hamatiani. Jala molo homur mata nami be ukap mamata ni rohanami. Asa takas ni ida dalam Tuhan uluani molo halang dilanami sobi noto be makuling pargugui mahami marhiti-hiti terdimi asa tarjauh hami ali amang sahatu tangamu maton diku sai patiur mahi hian rohanami asa hubas lakanami jala sona kami lau mate di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin alia manami na diuna gijang say pinarbadia magwarmu say Roma harajaunmu say saut malo maniroham di banu tongaun songo na di banu gijang lehom matuhami sadarion hangulua siapari sesama dosa nami song panesa nami di dosa nilongan namar dosa tuhami unak kami tu untuk pangujunan palua mahami sian pangako. Bagasan dame jalo hamu pasu-pasu nasihat Tuhan ini di pasu-pasu jala de ramoti Tuhan de batama ho di sordakon Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohanami daho di depakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaor hon madamena tutodim
Mau lihat tema di Tuhata di hita saluhna amanami do ina nami nahila honongan sadaro kita saat nunga di ujung tahun parhuriaon nunga tatangyon hata ni Tuhata jalan nunga tajalo pasu-pasu ni Tuhata. Saya diajari Tuhata marhiti todina hita sude lau mamilangi aka area-arita asa boy dapota kita rohana bisu des Tuhata. Di bagasa pakubasi tikion nama kubasi di parmingkota di area non song leder nadong di atas balkon dohot organis nang songoni parlado sian dongan situa sosongi hami songon uluan ni huriata di song pasahaton. Selamat hari Minggu madi hita saluhutna, selamat menyambut hita memasuki minggu naro minggu apen na parjolo horas madi hita. Ya, oke. Tetap mahita protokol kesehatan amang inang. Nah, kita tetap mulak tinggal, Pak.